Genthei Hinkhua episode 3. Ziktu Lilian Kipgen. Nitâk khat hi ka kiholim un, ka insung dongchate leh ka nu ka pa ka kipui ah thingpi dom dingin ka kiho ua, ti gual ah ka kiho vang ua chun, kei chu a gûk in ka lung a kham pan ta. A ziak chu ka nu leh ka pa nop ding chu ka gingsa ta pua. Ziaziakchun ka gen ngam ta pua'n, genlo in ka um phot a. Guazu henlang ni bang gual in sa maleh vai ka kuan zing a, ni khat hi ka nasepna'n ka hung damlo ta. Ka tai a na'n, chut la ka chu thei pua'n, ka umna mun chun ka kizam den ta. Ka changcha ka hi ziak chun kuama vak ko ding le a um pua, ei panpi thei ding kuama a um pua. Ka khut leh keng mangchan ka thaw gua, ahinla ka thodok zo pua. Ziaphatchun na ka sak chu tawh, ka kingaisiat chu tawh, ka umna mun chun ka kap mai a. Tichun nasêm theilo in sûn ni tum in ka kizam den ta. Khuate hung ngui in ka natna chule a nop deu phat in, in lam awl cha chan ka zuan a. Ka natna ka kihetlo vang chun, kalna nei ka la hi. A nat dan leh a thawk âk dan kalna neite'n i het chiat ding uh ahi. I kal a hung nat phat tak leh nasa kithi vang vang zing ahi. Ahinla hetman lo in a hung dam pai sek hi. Ahinla a dam sung le hetman di ahi ngai talo puai. In ka tung chun ka nu leh ka pa kiang in, sûn ah ka um chan leh na ka sep theilo dan ka gen a. A dam gual tak ah in ka tung ziak chun, ka nu'n, na la sep peilo man ah kilep la hi, ti'n ei ho kit ta'n, ahileh ka tha a se talua'n, an nelo in ka um a. Lungna ma ma mai, ahinla bangma gendok ngamlo in ka lupna lam ka zuan a. Ni khat, ka pa tawh peilo kawm kawm in lo vât dingin ka chia ua. Ni a sa ma ma mai a, nisa nuai ah ka hung um sawt phat chun a hung na kit a. Ka nasepna mun ah chun ka kizam tha ta. Ka nat dan chu ka pa le a lung a kham ma ma ziang a. Ka kiang nai ua keupa chan gual a nasêmte haw chu a ko in, in lam in ei zawn thaw tau a. In a le chawl se se lo in doctor in lam in ei paw theng tau a. Doctorte'n ei et phat ua chun ka natna chu ka kal ah suang um a la hi ta. Ziaphatchun doctorte'n a kin thei pen ah operation bawl dingin ka nu ka pa a hetsak tau a. Ahinla, operation bawlna ding ah chu 40,000 bêk ngai ding a ti tau a. Sum a tam lut ding phat chun ka nu chu a ut ta pua. Ziaphatchun chawmkhat damdawi ne ki enkol phot din ka um ta. Ka natna chu thuak zo lo maleng, ka thawk a ngai mai ta. Keima doidan têl thei dingin ka um pua ngal a, ka thawk mai a ngai tai. Mary tawh ka kingainau le a hung sawt thim ta. Nitâk khat khawlai leng in ka chia kit ta. Tapkho ah kichun ka kiholim ua. U Bawilian, tuni chan ah bangti hung don lo la hiu em? A ti leh kichêngpi lo ding lei ti a hem? Mary, ka hinkhua la hetsuk kei hilo a hem? Ka lungsiat in ka ngai. Thingpi hung dop ding kigen leh ka nu'n bang a gen diam ka lung a gim hi. Himaleh hung gen ing ka tin, ahinla ahi theilo ding ahileh lunggel dang nei hi ti. Tichun, ka kihotuak un ken le ka nu leh ka pa kiang in kigen henla a suak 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 ta'n a tin thupukna ka siam tai. A zing nitâk an ka nêk zaw un, ka nu leh ka pa pani ua um pet un kigen hen ka tin, ka pa kiang in ka gen ta. He pa, ahi thei ding leh thingpi dom in i insung dongchateu tawh Mary ei dot piak un, ti'n gen ngamlo sa sa'n awlchan ka pa kiang in ka gen ta'n. Ahileh, Bawi, tu hi la damlo tawh, la dam lam leh ngaituana hitiu, a hung ti. Ka nu a hung euzâk zing in gamtin a hung gen ta. Dop ngailo, dop ngailo, la mimaw kihetlo ah la zakcha lo maw? Zi nei ding la gen ngam, hung gen kha tak i. Ti gual ah ka nu'n a hung gen phat chun ka lung a na'n ka kisûm zo ta pua. Ka thugen nial khalo pa chun ka hung dawnhu tai. He nu, ka hi sêl lo ka kihet nai. La chan dan thingtho ah zi nei leh kipâk inla ka ti ahileh, bangti lungna zing la hem? Lungna thim tak in ka dawnhu ahileh, ama le gamkâng zâk gual tuk in a hung ko zâk ta. La zakcha lo, zakcha lo la hem? Ka thu lei nial ngam, nu leh pa neilo puansia kichuna gam nuai ah kimu la hi kihet tang u. Ei simmaw ki aw. Kua pu le la hi hem, la nu la la pa pu hi di la kom. Ei hona chu ka tha a si talua'n ka kigel ahileh ka thang a tawm ma ma zing a, ziaphatchun ken le ka dawnhu kit a. He nu, bangti zia ka gen ziak ah chu thi chu lei ho zing a hem? Kei lei hosiat ut ahileh le la nop dan dan in ei ho in. Bangti ka nu leh ka pa nasan la gen kha ka hem? Ka chung ah lungtung lo khan la kiti, zia bang lom lom ahi la lung kihawl a, ka chung ah la lungkim thei pua ngal a. Bang gual lom lom ah la lung ka hawl ding a hem? Bangti gual ah la lungtung ding ka hi em? Ti'n kap pum pum in ka gen ahileh, a hung dingdok a, ka sam in ei kai in, gen tamlo in ka kidaw mai a. Ziaphatchun ka kiang in, Ei nial ngam nalai maw? Zakcha lo maw? Bang kisuanpi la nei a hem? Ka insung ah thunei ding guam a nang, ka lungsiat man ah ka chêngsak leh tu nang kei lei simmaw maw? La van siam inla tu bangma hin pawtdok in, kua ngaituan tun kisa la hem? Ti'n ei chu tit vok ta'n ahileh ka pa'n a dâk bul in a man in, a kaidok in, a hose ta'n. Kei le ka tha a siat tâk lu ziak chun pau talo in ka room lam in ka chia a. Pasal sak tak in ka mittui chu pawtlosak tei tei ding ka ti ahi'n vang, kham zaw di gual ahi puai. Ka nu'n ei hona leh ei bawlna chu ka tha a si talua'n, ka kap kap ta. Ka lungthim in thi ding bep ka nuam tai. Ka pianna ka chunnu ka ngai tâk lu ziak chun, ka chunnu thiammaw ka chan ta. He nu, la kiawina lawm lawm e maw? La châk ka gentheina hi la en zo a hem? Min thing ka hawm, suang ka hawm a piang gual ah ei bawl zing uh hi lei en zo ah a hem he nu? Kiawi diak sam pua'n la maw? Nauchaga lo nauchaga hinkhua lei matsak zing hi la lung a awi nam? Ka genthei ni phat tak leh ka hung ngai diak sek ngei. Ka genthei ni phat tak leh ka hung ngai diak sek ngei nu. He nu, tia ka hung kona hi helo la hi em? He nu, la châk khankhua ding gel lo ah bangti ti hi um la hem? Kei le hung pui in la umna, ka gentheina ka thuak zo ta puai. Ka thuak khop tai, ti'n ka chunnu kiang ka kiphin in ka kap kap tai. A châng leh Pathian kiang ka kiphin in, Aw chung Pathian, ka gentheina hi kile kit talo ding ahi em? Chaga gentheite nu leh pa hilo la hi em? Ka gentheina hi bangtik chan ka thuak nâk lai ding ahi em? Ka hing genthei talo tai, lungsiat in ka hinkhua la mang mai ta'n, ti'n Pathian kiang ka kiphin in ka kap kap zing ta. Ka nu'n ei bawlna leh ei hona ka tha a si'n, min lungsiatna bei ah ei nawdok ahileh ti'n kei le in a pat pawtdok dingin thupukna ka bawl ta. A langkhat lam in ka pawt mai ding chu ka kigel ahileh jan ka imu maw hial hi. Ka hinkhua bul ah kipat ka hung gel gel ahileh, kipâkna umlo genthei mitthi luanna ngawn mai ahi ka hinkhua hi. Ka malam hinkhua ding ka gel ahileh la, a nopna ding himhim a um diak pua'n. Mihing ka hung hi khâk hile kei din, ko kit thei leh a la pianglo mai hileng ka ut ngei. Aw ka hinkhua, genthei hinkhua, zia ti gual ding bep ah lei chung ah hung piang ka hi em? Ka chunnu sung ah chun a la bei zing leng bang a ti a hem? Ka chunnu sung ah pat zia khawvel gentheina gam thuak chung chuang dik ding ah ka pian ni jan chu a la umlo hitaleh, um le um pua'ng ka tin, gentheina le phalo ding hi ven. Zia khawvel gentheina gam ah ka hung piang khâk chu kisik in kap kap ah, ahinla bangma a phachuam dik pua. Ka lungthim gentheina le a phachuam dik puai. Zing khua hung vâk leh chia ding ah kisa zo ka hi tâk ziak chun, Mary chu ka khela ma ma mai a. Ka genthei haksat ei hethiam ama bep ahi. Ka lunggel ka genna leh ama bep ahi. Zingkhua hung vâk leh ei hawlmaw intin, a lungthim genthei ding chu ka gel ahileh ka pun a, ahinla bangma ka bawl thei a um pua. Ka pawtdaw ding ka hetsak ding la ka ut kit pua. Lunggel genthei tak ka um lai tak chun âkcha hung khuang ta. Ziaphatchun ka van ka bêkte la'n thi bek in ka pawt ta. A jamdok chu ka hi mai tai. In taisan ah hung jamdok ka hi vang chun, zotna ding le ka he diak pua. Ziaziakchun, khua khat ka zuan ta'n, zia khua kipat chun lampi khat ka hung mawk zui ta'n, ka chiana lampi chu khoi tak lampi hem ti le ka he diak pua. Maleh ka mawk zui ta, ka chia chia vang chun, Khua mawngmawng ka tung ta pua. Khua la thim ding ahi ta. Lungneu lo ah lampi chu ka zui zui ahileh, lobûk khat gâl in ka mu'n, ziaphatchun lobûk chu ka zuan ta. Lobûk ka tung chun, huang uh hi ta, tui ka puaksa ka dawn bei tâk ziak chun dawn ding tui ka hawl leh a um pua, lighter ka hawl kit leh ka mu kit pua. Dangchâk leh gilkial tak in ka kichawl ta. Bang gual a gilkial in dangchâk maleng le dawn leh nêk ding a um diak pua. Zia kawmkâl ah chun Mary ngai in ka lung ah a hel ma ma mai a. A langkhat lam in ka nu'n ei bawl dan ka gel leh ka tha sia'n, lobûk chun dangchâk gilkial kawm kawm in ka kap ngut ngut mai hi. Khua a thim tâk ziak chun lobûk chun ka giak den ta. Zingkâl khua a vak phat chun lampi zawt dingin ka hung kipandok kit ta. Ka gil a kial tâk lut ziak chun lam gei ah nachang um haw chu ka khe in, a laidawn chu ka gilkial phat na din ka dawn a, ka nen. Lampi ka zawt zawt ahileh, nitâk khua ngui kuan in khua khat in ka pawtdok khawng khawng a. Zia khua ning ah chun in khat a um in, zia in chu ka zuan a ahileh, insung ah chun numei upa thim khat leh pasal upa thim khat tawh nungak khat a la um ua. Ken le ka gim leh ka lel tâk lut ziak chun a kiang un, He pa, he nu, tuzan la in uh ei kichawlsak un, ti'n ka don ta'n ahileh, in neipa'n le ti'n a gen a, Chapa, khoi tak a chia gua, khoi ah kipat hung kipan la hi em? La min bang a hem? hung tia. Ken le, He pa, ka min Bawilian ahi, ka khua min le ka gen a, ka ingu dun thu le ka genpiak bawk a, ahileh ei lungsiat ma ma mai ui. Zia zaw chun in neipa'n ka kiang in, Bawilian bawi, chuti ahileh a pha zing hi, kei le la nu tawh chapa neilo ka hiu, cha numei khat bep nei ka hiu. Tak hin um inlang sep thei thei sêm khawm in, nêk nêk ne khawm hitiu in, a gen a. Ti gual a hung gen zing chu ka kipâk ma ma zing a, ahinla, a lehlang khat lam in nop vang chu ka sa chet diak puai. Bang lunggel nei in kisuang la maleng, chiana ding neilo ah lungkham ka hi tâk ziak chun, a um den ding tawhbang in thupukna keima ngei in ka kisim ta. Chawmkhat zaw in nungâknu chun a nei thukpiak a, a nei nêksak a, ka lungthim in a masang ah ka nu ka pate kha tawh a kikhen a lawm lawm ui e aw, ka ti ngut ngut zing hi. Zia zaw chun in neipa'n ka kiang in, Bawilian bawi, chuti ahileh a pha zing hi, kei le la nu tawh chapa neilo ka hiu, cha numei khat bep nei ka hiu. Tak hin um inlang sep thei thei sêm khawm in, nêk thei thei ne khawm hitin, ti'n a gen a. Ti gual a hung gen zing chu ka kipâk ma ma zing a, ahinla a lehlang khat lam in nop vang ka sa chet diak puai. Bang lunggel nei in kisuang la maleng le, chiana ding neilo ah lungkham ka hi tâk ziak chun, um den ding tawhbang in thupukna keima ngei in ka kisim ta. Chawmkhat zaw in nungâknu chun a nei thukpiak in a nei nêksak a, ka lungthim in ama ka nu ka pate kha tawh a kikhen a lawm lawm ui e aw, ka ti ngut ngut zing hi. Zingkâl in mo thak ti lum chan ka tho a, ma tak ah ka tho a, mei ka tik in tuisa ka awm a ahileh, khat khat in a hung tho ua. In neipa'n, Bawi, la imu thei pua a hem? A lo leh la lupna a nuam pua hem? La lam zawtna la chawl chawl ding tawh la tho vak na e, ei tia. Ken le, He pa, ahi puai, bangtik lai a le zingkâl tho vak sek mawng ka hi ziak ah ka thona hileh ka imu thei ngai pua ei, ka tia. Chawmkhat zaw'n nungâknu'n, Heu, hung o, tui va khai ti, a ti'n, tui khai in ka chia un ahileh, luikhuk ka tung ua chun ka kiang in nui kawm kawm in, Heu, vêl khat ka min in ei va ko ti, a ti'n. Ken le, Nau, la min le kihelo, bangti ka hung ko ding maw? As heu, la hetlo ziak ah chu la ginchâk dan in ei va ko ti, lei ko dik kha leh em ka ti ei chu lam. Tichu ahileh Chawngneu diklo, Lingcha diklo, as nau, la min kihelo pi chu bangti ka hung ko dik di, ka ti leh a nui a. Bangzat vei ei ko leh chun le ei ko dik pua'n la heu, hung gen mai ta veng, ka ti leh, Heu, ka min Mary ahi. Heu, ka hung dai chu la lung a na zing em leh? Mary ka hi, a hung ti chu a lehlang khat lam in ka lung a hung hel zot a, ahinla ka kihetlosak kit ta. Nau, lungna lo e, la min chu hoi ka sai, a nal ta luai, ka ti ahileh a nui a, chapang gual in ka biang ei vak nêk piak a. Bangtik ah ke kha lo ka hi vang ua chun ei mêl in a pawl nop ma ma mai hi. Ka hung um khawm tau a, kei chu ka neu ah kipat a thingtâng lo bawl a nasêm mi ka hi ziak chun, ka nasep dan chu a et un, ei pâkcha un, hat i sa ma ma mai zing ui. Insung nuam chu vangam nai pen ahi, a kiti bang in, nei le go mi ah gual ka phâk zaw lo vang un, kilungsiat tak leh kiho thei tak ah ka um khawm uh chu a nuam in, masang ah ka gentheina zosia ka hung hemil deu tai. Ahinla, lungthim chuam in vang, nauchaga hinkhua hi nopna tak tak a um thei puai. Tigual chun, ka hinkhua thunthu a bul a pat hoi tak cha ka gen phat chun, amanu chule a kap zak zing ta. A chuti ka zing phat chun, ka lung a hung kham ta, bawl thei la ka nei chuam dik pua, ka mawk et zing a, ahileh a hung dingdok in, ei kawi a ka kiang ah, Bawi, bawi, la chunnu chu kei hi ka hi, ei ngaidam in aw bawi, ti'n thu le gen thei talo in a chuti ka zing ta. Ka chunnu ahi dingin vang ka taksang zing pua. Ahinla ama'n a vêl vêl in, La chunnu ka hi, a hung ti phat ah chun, ka lu chu a âk bawm ti pha hial in ka he, ken le a khut chu ka lâkdaw piak a, ka nung ngat in ahileh, Bawi, ei taksang lo la hi em bawi? La pianthâk thâk a lampi gei châk lei lak ah koi chu kei hi ka hi, keima ngei hi ka hi. Bawi, lungsiat tak in ei ngaidam in aw, migilo ka hi. Bawi, lungsiat tak in ei ngaidam in, ti'n ka pum pum in a thum ngut ngut a, ahinla kei chu ka lung a nat tâk lut ziak chun a kiang in ti'n ka gen a, Bang a ti kap la hem? La cha kei khankhua ding gel lo ah, lungsiatna bei hial ah lei pai mang hilo ahi hem? Bangti tu tak ah ei kimusak la hem? ti'n ka pum pum ah ka gen ta'n, ahileh ka kiang in, Bawi, ei ngaidam in, migilo ka hi. Ahinla bawi, ken le ka nop ah ka bawl ahi puai. Bawi, ngai in, ti gual ah ka hung la bawl khâk ziak chu zia gual hi ahi.